Peserta dengan nomor dada 21. Persiapan, maju, jalan. Persiapan, maju, jalan. Maju, jalan. Jalan! Besar!
Persiapan. Maju. Jalan. Persiapan, maju, jalan. Persiapan, maju, jalan. Persiapan, maju, jalan. Perhatian, maju, jalan. Persiapan, maju, jalan. Angka, maju, jalan.
Bangka. Yesus. Kapan? Maju. Jalan. Langkah tegap. Maju. Jalan. Persiapan maju jalan langkah tegap maju jalan kami putra bangsa satu waktu jaya. Persiapan maju jalan persiapan maju dan persiapan maju jalan.
Bukan SMK Mas mau dewa. Persiapan. Maju. Jalan. Kami persilakan melepas peserta dengan nomor dada 21. Kami persilakan. Persiapan, maju, jalan. Dengan nomor dada 23, kami persilakan. Baik, ini peserta yang terakhir.
Semoga semuanya berjalan lancar. Baik, bersiap. Maju. Jalan. Baik, hadirin undangan yang kami hormati dan seluruh penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama.